What is language? Language hoóde íba kiyén óile, language is a system of word, signs or symbol that people use to communicate with each other. That people, ze manúic niki estemal goré to communicate, taaluk goríbolla, with each other, ekzon arekzon loi aró. Ki estemal goré? Noóile symbol ókkol estemal goré, sign ókkol estemal goré, word ókkol estemal goré. Word óile hotá, hotá loi aró language ore buzá, ar sign loi aró yó language ore buzá. Sign óile icára ókkolore yián mazé dekódde display t endilla. Ar symbol óile zendilla niki dóro Allah fú dekkén óile, santara dekkén óile añára musolman. Toi héndilla computer dekkén óile uggúa añára symbol uggúa logo loi aró añára uggúa masus gorí fari íba ki de híyan. Language means, language or mani óile a way of communication. Uggúa communication taaluk, uggúa ekzon loi ekzon loi taaluk goríbar uggúa torika. Using word, añára communication goríbar somot de using estemal gorí word ókkol ar rule ókkol. Use language to, we, añára use estemal gorí language to speak to other, hotá hoibálla, arekzon loi hotá hoibálla añára language ore estemal gorí. Understand other, arekzonor hín buzíbolla language zubanore estemal gorí añára. Share information, information ókkol share goríbolla buli añára language ore estemal gorí. Information share óile zendilla niki intelligent ókkol ódun estemal goré, coding knowledge buli hoó inore. Toi híba language híba estemal goré, mani code or maddome zeni intelligent ókkol asé. Toi Banglar mazé goinda hoó, toi English or mazé intelligent hoó, tomare tonglore hoó, hítar ariya. Space filling. Dóro space filling óile dóro añárar uggúa manúic aiccé nak muk hala dekkén óile añára masus gorí fari de hondilla óile, mani hítar language loi añára buzí fari de íte guccá óiye. Ask people. Héndilla ask question. Ask question óile mani maincólla añára hotá sual ókkol gorí fari zuban loi aró, otóba dóro English, Borma hé zuban loi. Write message. Message ókkol mani lekí aró yó añára language ore estemal gorí fari. Example of language. Mani zubanor example, zendilla niki English language asé, Rohingya language asé, Bangla zuban asé, Arobi zuban, Hindu zuban, Burmese zuban. Spoken language óile zendilla niki añára ekzon loi ekzon loi hotá hoi, the word we speak, hotá ókkol loi añára hotá ókkol hoi. Written language, lekí aró añára hotá ókkol hoi. Sign language, zendilla niki añára icára loi aró zuban ókkol estemal gorí añára. Ar uggúa óile programming language. Programming language óile language used by computer, Python, Java, et cetera. Híyanor mani buzádde, zeni programming language asé, zendilla niki computer software ókkol banabar somot de hodún programming language ókkol coding language buli hoó. Hín estemal goríbolla buli añára language zubanore, hín uggúa zuban, computer or uggúa zuban.